tata uphi mama. Tata ndiyathetha uphi mama. Hayi man, mntanam hima. Sizayithetha le nto. Itshomi zam zinabo mama zonke. Nomama shiyekena oko ndihlala nawe kule ndlu. Mntanam, akho ngxaki xa sihlala soyi-2 kule ndlu mntanam. Yima mani. Yima mani. Tata ndiyathetha ngobeka le bhiya. Mntana Thixo wam. Yima boy man, yima. Sirayithi xa sihlala soyi-2 boy. Sirayithi njengoba siyi-2 kanje, sirayithi boy. Yima. Yima. Tata ndiyathetha uphi mama. Uphi mama. Yini nkosi yam? Tata uphi mama ngasapha le bhiya. Uphi mama. Ngobeka le bhiya phakathi. Jesus. Uphi mama tata ndiyathetha. Okay. Yima boy. Yima boy. Boy. Umama wakho boy. Ya wayekhona because zanguthi qhamjiji nje emehlweni nje wathi bha. Wayekhona umama wakho. Umama wakho ubone abangcono kunam boy. Yathi ndisophulukana nomsebenzi boy, ndizama kanzima, ndizamela umama wakho, ndizamela nawe. Umama wakho wanishiya nje ngasisigadana nje into nje. No. Ewe tata uhambe ngabangcono. Upho wakho ngcono.